Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency keparlo Doyangmukh along kedo Kopili Wine Shop along hor anam keso pen kejor ajok KSA atum kenep dam. Lapu Kheroni, Kheroni Chariali along ke hor kejor anam isivet. Bonta Doyangmukh along kep ingkoi ai chet pusi kenam atum pen than ponlo. Bangso ajok KSA atum chelangsi patumi arni kangsam apor nep damlo. Lasi lason aning kehang aling ador kepaso le pute rat atum aphan akesung do. Sonsi Karbi Anglong Excise Department lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pusitame Doyangmukh Kopili Wine Shop inghap nangji pusi rat atum choningri pon. Athe non ason akele ador keso pen hor kejor ke aron karkanlo pusi KSA asong pen jongpon. Abatai batai lo karjulong puta ningje pon. KSA pen kelang charidam ahut ke beer abong along tangka 120 kejor nangji adim tangka 130 si enponbom titi puta jongpon. Excise Department atum vang pen aron ateng inghap pon nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen trading license sitame ingthan ponvek nangji pusi sodak pen than pon. Neli kepudamji pu alamthe abang lalo, the dak nelitum arni ong ong ako pen ta arjulonglo je dak laso wine shop along abangke a charge mane a BC si enbom, mane athak si enbom hala kadokave wine shop pen halatum pen a rate abang ladak abang kaita high rate si jorbom. Lasonsi nelitum birta long, lasi padaphet sitame inut amonit labangso dak Doyung amonit sitame chonam damlo, labangso amonit sitame nelitum aphan complain nangpilo je dak Karbi Lo Charli Asong pen ne saidam nangji pusi nelitum dak adim aklong sitame nangpalelo. Lapen isi kachiningri kangtung abang kadokave Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame labangso Excise Department atum do pusitame alanglitum aphan kelang dam kepachari dam aphan abangke alanglitum aphan hukum pinangji pusi neli chiningri ingtung. Lapen ladak nelitum non dak West Karbi Anglong nelitum dak Doyungmukh pu along, dak nelitum Dima Hasao pen Karbi ahoi along chekoinot adung along dak pini nelitum wine shop pu along abang nanghumrilo. Pini lasi dak abangke lason dak thak nelitum amonit komane inut nelitum a-Karbi amonit sitame dak chonamlo, lapen a rate ta halaso abang koson abang nangkethan ateng halaso atengsi enbomlo. Lapen nelitum along aprek aprek a-wine shop pusitame nelitum birta en. Halahai a-wine shop along abangke bang shop equal si en. Sa kep de sa kep, ingkoi de ingkoi, thomkep de thomkep abang lasonsi envet. Sitame laso adim abang arjulong, arni ong ong ako pen ta mane dak ke kaita thomkep phlikep lasonsi apat en ensi nelitum birta long. Lasi pini arni sitame nelitum angthek thek thulonglo puthot, puvoiphit sitame lagle nelitum along, nelitum akorde nelitum along complain nangpi atum pusitame halatum along sitame a-proof abang do. Bang latum QR, mane song pui hala transaction a kiba ta do, a-proof ta. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.